sidaniswe inkosi mayibelani inkosi nisikelele ilizwi lethu lifumaneka kwincwadi yokuqala kaPetros uchapter 5 uverse kunumber 10 sinemizuzu nje embalwa kodwa ndifuna nje si-highlight indawo encinci uthi nivubunzima umzuzwana aphinda athi nigqibelele aphinde athi nilungiseke nigqibelele. Ndithanda le ndawo yokugqibelela, ndifuna nale ndawo ithi ubunzima umzuzwana. Ndiyayifuna ke lo ndawo ngoba sometimes uThixo uyavuma avumele izinto ezibuhlungu okanye ayivumele imbandezelo ngenxa yokuba uvumela ithuba lokuba sibe ngabantu abafundayo, uvumela ithuba lokubana sibe ngabantu abakhulayo, ngoba umuntu ongahlelwa nto uthanda ukuba udibane naye engamazi omnye umuntu, ufumanisa into yokuba ngenxa yoba engahlelwa nto akade understand omnye umuntu xa esengqongweni. Into ezibuhlungu nembandezelo ezisehlelayo zisehlela ngenxa yokuba uThixo uqala wakujonga wakuvavanya, wayazi uYehova into yokubana wena uzawukwazi ukumelana nale meko ujongene nayo. Uyayazi uThixo into yokuba wena uzawukwazi ukuma kule meko ujongene nayo. Uyayazi mhlawumbi wena uthi namhlanje nditheke asinathuba so andizukwenza background okanye whatever for abashumayeli, kodwa ndifuna nje sibambe le nto ithi nive ubunzima umzuzwana. Ndiphinde ndibambe laa ndawo ethi nigqibelele. Ndifuna nje kuloo ndawo xa sisithi nive ubunzima umzuzwana, uke wathi uPawulos ngenye imini kwincwadi yabaKorinte uchapter 4 xa uyifunda from verse number 4 usehla uyotsho kuverse 18 wayithetha le nto wathi you will experience suffering but uthi just for a moment. Kwezinye versions uthi just for a little while, because ezi zinto sihlangana nazo zizinto zomzuzwana but xa isenzeka iba ngathi it is prolonged. But I want to come to you today ndizokukhumbuza that yeyomzuzwana ibuhlungu but ndizokukhumbuza namhlanje yeyomzuzwana anyamezeleki kodwa ndizokukhumbuza yeyomzuzwana. Ikwenza ibe ngathi uThixo ukushiyile kodwa ndifuna uunderstand yeyomzuzwana izawudlula. Abantu uThixo avumele uba mabadlule ezintweni ngabantu abathembileyo. Jonga xa uYobhi ezibona sentweni ngemini eyi-1 zonke izinto zaphela, ngemini enye ubomi bakhe batshintsha and it became bitter. And kwelo xesha wayengutata othandazayo, wayengutata oyesibingelelweni, afika abeka abantwana bakhe, kodwa lo tata is the same father oxelela into yokuba babhubhe bonke akukho namnye osele. UnguThixo in the midst of pain, UnguThixo seyizinto zingenzi isense, UnguThixo seyimeko zisijikela, UnguThixo seyabantu besijikela. He is still God, he is still on the throne. Akafani namntu, yena yedwa unguYehova, akanawulinganiswa nanto. Tonight ndifuna nje ubamba into ethi lujongene nayo yeyomzuzwana. Oh God, yeyomzuzwana. uPeter apha usibonisa ipicture kahle kule ncwadi. Sibonisa how to be a good shepherd. Zininzi ke izinto ekuthethwa ngazo nangabantu abakhulu basenkonzweni, kodwa ndifuna ujonge xa icawa isehlelwa zizinto. uThixo uyayazi uba kutheni nisehlelwa zezo zinto. Xa nilikhaya nisehlelwa zizinto, ukhona umalusolungileyo, unamandla, uluthando, soza kuyekele, soza
aphume ngawe. Ingabe izinto azifani nakuqala kwake kwalunga mhlawumbe ngoku izinto zitshintshile. Ndizothi kuwe yeyomzuzwana yiloo nto kufuneka xa ulikholwa ungajongi njengowujonga kwabantu. Xa ulikholwa jonga kulowa ubizileyo, kulumaziyo, jonga kuye. Akana limitations. Listen, akana limitations. Akhonto imbambayo ubangajiki into ijonge kwicala elithile. Wena nje hamba ngerhythm kamoya oyingcwele ufane nazo okanye nabo onyena baka-Isaka. Ethi iBhayibhile babewazi amaxesha namaxa. Kufuneka wazi what to do xa udibana nezinto naxa udibana nembandezelo. Hleze xa uyiqalekisa le mbandezelo uqalekisa ukuphakanyiswa kwakho nguThixo. Ungabaqalekisa yonke into. Yeyomzuzwana iyadlula. Yeyomzuzwana abantu mhlawumbe bangacinga uba bayayazi imeko yakho. Listen, akukho mntu apha emhlabeni ungazuthwala umnqamlezo wakhe. Wonke umntu apha emhlabeni unomnqamlezo wakhe. Ungabaleki ubaleke wakho umnqamlezo. Don't worry, carry your cross. But into mawuyenze nyathela ezinyathelweni zikaYesu. Awuzubuva ubunzima bomnqamlezo ngoba xa uhamba ekunyatheleni kwakhe, he leads you, he guides you. Kuthi konke ubuhlungu ubugqibela ungakwazi uphefumla ngenxa yoxindezelelo engathi ubekwe idolo esifubeni ngongendawo, kodwa ngenxa yohamba emanyathelweni akho uYesu uvuka unoxolo. Uvuka unoxolo. Kuthi ngoba ungayazi udibanisa ntoni nantoni ukuze umntana akho abuyele esikolweni. Sikuvuka unoxolo. Sewumane ufana noAbraham usithi uThixo uzazibonela. Xa esithi umntana ndiyasibona isitshetshe, ndiyawubona umlilo, but where's the sacrifice? Oh God. Athi xa iphendula uAbraham athi uThixo uzazibonela ngoba ezinye izinto azifuni intoba ubuphendula uzicacisa. uThixo uzazibonela ngoba unguThixo. Kuqala yena kugqibele yena. Into exhomekeke kuyo yonke le nto uthembele ntweni, uthembele kubani, because yiyo ezawudetermine i-results zale nto ujongene nayo. Akho nto ingako ke phulaphuli we-trufm tonight ndizothi nje kuwe yeyomzuzwana. Ungayenzi mistake yokuba wahlukane noThixo ngenxa yale nto ujongene nayo. Kanti le nto ujongene nayo yile bekufuneka ithathile yakubeka kwesinye isigaba sobomi. Ungayenzi mistake yokubana umqalekise uThixo just because kubuhlungu ngoku. Khawunyamezele. Oh Jesus, if you have to cry, cry. Ubiyalilisa lila. Ubikwenza umane usima endleleni, no problem. Ubikwenza umane ungathi uyarhuqa ngoba amandla okuma unawo namandla oqhubeka unawo. Rhuqa if you can. Kodwa uzungayenzi into yomqalekisa uThixo. Uthi Nkosi nakuleni ingxokolo ndoyame ngawe ngoba uyalazi gwiba nehlathi lakho lingubanina. Nanamhlanje phulaphula trufm xa sawunyuka intaba ndizothi kuwe yeyomzuzwana. Oh God, yeyomzuzwana. Listen, it might take 10 years, but the day ayitshintsha ngayo imeko yakho uThixo iyawuba ngathi mntasekhaya bekuyizolo. Uqonto bebingathi one day, and yet it was 10 days, it was 10 years. Usokola athi awutshintsha imeko yakho. Uthi wawujonga emva usikhumana usithi uba wena wawungenama ke bantu afele endleleni
libizulu likongamile, libizulu likulondolozile. Ndizothi kuwe namhlanje yeyomzuzwana unganikezeli kuye uThixo. uThixo nawe ungavumi izulu namhlanje lukuflathele ngenxa yokuliqalekisa. uThixo nawe kamthembe, kawuthandaze, kamkholelwe, ngoba uThixo nawe ingaba zonke izinto azithethe nawe, azifuna uzisondeza kuwe, nabantu abazisondeza kuwe bachasele. But I am here to tell you, if God be for you, who can be against you? Yeyomzuzwana bambelela nje kulaa ndawo ethi ugqibelele, ugqibelele. Masibuyele phaa kwelaa lizwi, ugqibelele. Masibuyele nje kuloo ndawo, ugqibelele, ngoba into endiyithandayo nguThixo, ilizwi lakhe linguye, ilizwi lakhe lingamandla. Ndifuna nje uyifunde okokugqibela ukwenzela into yokuba nabani na namhlanje ebesecinga into yokubana ipheli le mbandezelo, uyazi bizawuphela le mbandezelo. Nkosi, izawuphela le mbandezelo. Ngaske ndikuchophisa apha phantsi, ndikucacisele, ayisiso simakade le nto ujongene nayo, ayisosimakade. Ngaske ndikuhlalise phantsi ndizokubalisela ngam uzo-understand uba akho nto sisimakade apha emhlabeni. Apha emhlabeni nguThixo yedwa sisimakade, lilizwi lakhe lodwa sisimakade. That's why ukuba ufuna ukuba ngumntu ongapheleli nongapheli, kufuneka uhlale elizwini ukuze ungagqibeki. Kuthi noba abantu bacinga uba bayakwazi kodwa bangagqibi, ngoba uhleli pha elizwini, ngoba lona lingunaphakade. Yiva xa ethetha uPetros here, uthetha uPetros njengomfundi kaYesu nanjengomlobi wentlanzi owathathwa elobi intlanzi, because elaa gama xa litranslathwa in the Greek, lithi xa translathwa elaa gama lithi unigqibelele, nigqibelele, anizimase, anomezeleze, anisikelele. Eli lithi nigqibelele, ithi the mending of nets xa litranslathwa, meaning ubunabo ukukrazuka. Nkosi, ngoba sonke ngenxa yeepressures zobomi siyakrazuka, ngenxa yeepressures zobomi we tear up. Oh Jesus, ngenxa yeepressures zobomi uziva ukrazuka, uve kabuhlungu. Kodwa namhlanje uthi ke, I will mend the broken nets. uThixo namhlanje uzawuyimenda laa ntliziyo yaphukileyo. uThixo namhlanje uzawungciba apho kwaphuke khona, uzawungciba laa mtshato waphukileyo, uzawungciba laa relationship yomama nentombi yakhe eyaphukileyo, uzawungciba laa relationship katata nonyana wakhe eyaphukileyo. UnguThixo uthi nigqibelele, nive ubunzima umzuzwana. Ekuveni ubunzima umzuzwana kukhona ukomelezo okufikayo, uthi anilungise. Haleluya, anilungise, nigqibelele, anizimase. Akumnandi uzinyaswe lizulu. Listen, no matter what happens in your life, make sure uzinyaswe lizulu. Akumnandi uzinyaswe lizulu, noba bekho abantu uhleli wedwa endlini likuzimasa izulu. Ibe ngathi baninzi abantu kodwa wedwa sezikushiyile izihlobo lakuzima sizulu. Kuba khona into eyenzekayo ngaphakathi kuwe ngoba likuzimasile izulu. Awedwanga likuzimasile izulu. Yebazalwane,
yeyomzuzwana iyedlula, yeyomzuzwana awuduqeshwe, yeyomzuzwana iyedlula, awude uyifumanele promotion, yeyomzuzwana iyedlula, awude ulunge enhliziyweni uxole ngoba umntwana wakho uyawabhubha ngohlobo olungaqondekiyo, yeyomzuzwana iyedlula. Oh my God, yeyomzuzwana iyedlula. Abantu namhlanje abathi yini Mam K ndifundisa abantwana bam kabuhlungu kodwa banamisebenzi, yeyomzuzwana iyedlula. Into abalulekileyo hlala kumelusi olungileyo apha kule ndawo kuthethwa nabelusi and how to be a good shepherd, but there's a greater shepherd ethi xa izichaza ethi mna ndinguye umalusi olungileyo. Xa ndikuyeka uthi anomeleze anisikelele, Nkosi yam, Nkosi, the Lord knows. uThixo ukubonile, uThixo uyayazi kuthene ivumelele meko empilweni yakho. Uza kuzimasa uThixo, uzawugqibelela. There will be a mending in your heart and in your life. There will be a mending in your family. There will be a mending around you. There will be a mending. Listen, we serve a faithful God. Into kuwe uyakholwa ubunakho uThixo, uyakholwa ubuThixo ungaphezu kwento zonke, uyakholwa into ba uThixo nawe. Kubuhlungu ngoba ingxaki yethu yoba sithi sawuva buhlungu silibale ubuyesu ebethethile ngezi zinto ngokwencwadi kaYohana chapter 16 uverse 33 uthe nawuyiba nayo imbandezelo uthi yomelelani, uthi ndinomeleze, ndinisikelele, ndinizimase, nigqibelele ngomelela. Wazi ukuba yeyomzuzwana, yeyomzuzwana, yeyomzuzwana. Andikhathali uba uSathane ufake eyiphi sermon kuwe wakuxelela into yobana hayi wena uyawubhubha nje. Listen, awuzubhubhula ohlobo lulo, yeyomzuzwana. Into abalulekileyo bamba izithembiso zikaYehova ume phezu kwazo, uthi Thixo ubuthe elizwini lakho. Ungathandazi empty prayers, uthandaze imithandazo egcwele i-constitution kaYehova, uthandaze imithandazo egcwele izithembiso. UnguThixo, unguThixo wemiqondiso, Nkosi, unguThixo nakho, unguThixo ngahluleki, unguThixo ogqibeleleyo, unguThixo ngengomntu, unguThixo nakho. Khamethembe, unguThixo azawuhamba nawe, unguThixo unguThixo oza komeleza, unguThixo oza kunika amandla sengekho amandla, unguThixo oza kusikelela. Lujongene nayo yeyomzuzwana. Khamethembe, khamethembe, khamethembe. Uyawakujonga uThixo, wakubona into yokuba lixesha lokhula, wakubona uThixo lixesha lobufunde, wayibona uThixo lixesha lobube nobulumko obukwelinye inqanaba, in another level. Uvumile because kukhona into okufuneka uzifundile, uvumile ngoba kukhona indawo akusakuyo. Ukwethembile uThixo, likwethembile izulu. Nkosi yam, phulaphula trufm, wethenjiwe lizulu, wethenjiwe lizulu. Xa ndikuyeka uzakomeleza uThixo, uzakomeleza uThixo, ukusikelela uThixo, uzakusikelela. Yeyomzuzwana uzosikeleleka, uzawulakha ikhaya lakho, uzawakha umzi wakho, abantwana bakho babe nekhaya. UnguThixo nakho, akahluleki, akahlulonto,
akangomntu uThixo wamadinga. Nawe namhlanje ukhona engqondweni kaThixo, ethi iBhayibhile ulibhalile igama lakho entendeni yesandla sakhe. UThixo ongalibaliyo athe wakuthembisa, uyalihlonela ilizwi lakhe nangaphezu kunegama lakhe. Khawubambe namhlanje izithembiso zakhe. Ithi iBhayibhile his promises are yes and amen. My prayer for you tonight, ubungabheka ujonga abantu, ungayenza imistake yokuthemba abantu. Themba uYehova leya, oh Jesus, themba uYehova yeyomzuzwana iyedlula. Uzawuqinisa, uzakuzimasa, uzakwenza ugqibelele, uzakuthuthuzela. Nkosi, uzawusikelela yeyomzuzwana izodlula. Bambelela kuye, unganikezeli, ngoba unguThixo olungile, unguThixo namandla. Sewumethembile namhlanje, uzozibonakalisa. Kamethembe tonight, uzozibonakalisa empilweni yakho yemzuzwana. Uzokupha amandla, uzobuya nobungqina, ngoba uThixo uzokupha amandla. Uzokomeleza, uzokuthethelela, uzokuthuthuzela, uzakumenda ezazinto zophukileyo, ezazinto zingafuna ulunga. uThixo, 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 uThixo uzakonga yena. He's able, oh glory, he's able, he's able. Tonight, just know this too shall pass. It is just for a little while. God bless you. Oh God. Oh God.